get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the death door. Yes! Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream, Dicey Dungeons, neu Dungeon a Dis. Byddwn ni'n fi'n mynd i trio bwrw ati a gwblhau y gêm gyda'r Gwrach sy'n mynd i bod yn ddiddorol achos mae'r Gwrach yn eitha anodd i giro. Felly, bydd ni'n ryfelwr, lleidr, robot, Gwrach. Actually, o na, gallai wneud yr ail un o ryfelwr. So, pethau i gofio tro yma, melltith o drachwant. Mae gen ti 2 fwyell ac eich holl offer wedi uwchraddio. Gwych. Hefyd, ti wedi eich melltithio i'r eithaf. Rheolau. Dechrau gyda 2 fwyell wedi uwchraddio, mae'r holl offer ti'n ffeindio wedi uwchraddio, wedi peri gyda melltith ar ddechrau bob tro. Rhaid fi cofio hynny. A fi am hwnna. Terfyn dweud Gwrach, fi'n mynd am y ryfelwr. Gan ni roi cymeradwyaeth taranllyd i'r ryfelwr. Oh, no. Wedi'r cyfan, roedd e arfer caru tyrannau a bydd e byth yn eich lawed eto. Right. Tri a tri. Neu ddim.
Felly ie, o ddim stream ddoe nac echddoe, achos dwi wedi bod yn hedfan drone. A mae hwnna'n rhywbeth really cyffroes. A creu ffilm lleol... Oh, na. Ie, creu ffilms gyda'r drone. Achos ie, rhaid dweud, mae hwnna'n llawer o hwyl. Ei, diolch Lynette Cosplay am rannu'r stream. Mae hwnna'n help mawr. Diolch yn fawr. Right. Felly ie. Oedd rhaid cael yswiriant am defnyddio fe. Am y 2 fydd, ond y peth yw, byw yng Nghymru, mae'r tywydd mor gwael, sdim lot o bwynt yswirio fe am blwyddyn cyfan, achos anaml iawn chi'n cael y cyfle. Right, pob tro mae hwnna'n melltigerig, so na i cofio hynny i beidio defnyddio'r un hwnna. Tri, 5. Boom, dyna ni. Sut i ti, Lynette? Os ti'n gwylio, sut mae pethau'n mynd? Dy ti. Ydy'r sain a'r audio y mics yn okay? Mae hwnna'n handi gwybod just wrth i ni ddechrau. Ni ddim yn cael sŵn robot fel gafon ni ar intro. Yn hwyl, ond mae'n bach yn weird. 2. 4. Oh na. Wastad un o'n nhw sydd wedi milltiffio. Ie, ni'n gweithio ar falle cael limited run o Chris IT Dwnsiwn y Dis. Ni wedi cael caniatad y datblygwr a... Oh na! Dyna'n wych. Os ni'n gallu cael hwnna mas cyn bo hir. Fy nôl ymlaen gyda rhywun sy'n mynd i helpu roi gyda gilydd, ond edrych ymlaen at y cyfle hynny. Hefyd, os chi'n gwylio heddiw, falle daw cyfle cyffroes, mae'r tag ar Discord Rydweidlyd, Fred yw enw, naeth e gweld bod Black Mesa, sef game rhywbeth i wneud gyda Half-Life yw e. Game ar ôl neu cyd neu rhywbeth. Mae cyfle falle i gyfieithu game fideo... na. Cyfieithu hwnna. Na. Ofnadwy. Anyway, felly fi'n mynd i trio trwy Discord cael gymaint o bobl sydd eisiau cyfrannu at y prosiect hynny. A faint o cyffroes bydd hynny, a gael gêm ar fawr fel na. Mae hwn yn ffantastig, ond jyst parhau gyda cael mwy o fersiynau Cymraeg o gemau. Bendant. Fi'n credu bydd hwnna'n project group. Really cyffroes. Oh na. Whoops. Na. Na, mae pen stereo yma. Right, just... Dyna ni.
cael yn y diwedd. Boomerang, tarian, sbigog. O hwnna wedi... Hwnna'n eitha cool. Mae'r tarian yn handi. A cymryd y boomerang. Ie, mwy o le wedyn. Bwmp. Be sydd fan hyn? Croeso nôl, dewch i edrych a chrwydro o gwmpas. Gad i mi wybod os oes gyda chi unrhyw gwestiynau. Nanette yn dweud, cyffroes iawn, swn i'n hoffi helpu, sbri yn gwaith ar hyn o bryd, felly ddim gallu siarad Cymraeg. Ie. Na, fi'n deall hynny, paid phoeni. Na, pan mae pethau'n brysur, mae'n gallu bod yn hectic. Wel, i ddweud y gwir, fi wedi cael break nawr am awr yn siarad gyda chi a wneud stream, ond mewn... Ie, fi'n mynd nôl wedyn i golygu fideo gyda fel drone footage a fideo o creu rhyw fath o mandala allan o natur. Felly dail, brigau, blodau a jyst wedi addurno o fewn patrwm mandala, felly mae'r fideo yna, mae'n mynd i cymryd spel i fi golygu fe'n gywir, ond mae'n peth, wel, mae'n prosiect eitha mawr, ond bydd e'n werth e, a fi'n edrych ymlaen at y sialens a'r her. Felly, boomerang, fi'n mynd i cael gwared o. Tri eich hun. Fi wedi cael hwnna nawr, fi ddim really. 4 lluosi 2-8. Gall hwnna bod ond 3 nôl. Mae'n gadla am munud. Oh, na. Dau. O, yr un cyntaf. So, os taw yr un cyntaf yw e, gwell i mi cael gwared o'r peth fwyaf... Yeah, fine. Dyblu. A wedyn, awn ni am... hynny. O, hwnna'n cool. 6. A... na... Yay! 8. Perfect. Right. Driad gynta. A wedyn y signal llwch. Neu Henry. Fas yn edrych ar y type yna, fi'n meddwl Henry. Pob tro. Gwneud newid. Right, beth yw'r peth? Dim ots. Dwi ddim... Fine. Dau. Hwna'n dda. O gwaith. Felly tro nesa nawr, dylen ni bod yn fine. Hero y driad yma. Lle 1 6. O na. O na, nes i gael hwnna'n hollol wrong.
Yr unig peth sy'n gallu arbed fi yw ffaith bod fi'n lefelu fyny cyn bo hir. Right. 7 ar 6. Dim ond 14. Okay. Ooh. 3. 4. Maen nhw'n mynd i bod yn agos. 8. 3. Oh na! Oh! Oedd hwnna'n agos. Oh, diolch byth. Oedd hwnna'n reit agos fan'na. Felly a fi am 6 a wedyn dyna'n rubbish. Gwell. Oh yeah. Gwych. Alright. Cleddyf llydan. Crisial iachol sydd angen arna i. Fi'n cael y teimlad mae'n mynd i bod yn risky iawn ar y 10au fan hyn. Oh, so cad boomerang, crisial iachol. Mae'r bwmp yna yn handi, ond eto gyd fi'n nôl. So fi'n mynd i copio unrhyw beth. Lle dyle fe bod y crisial iachol. Ie. A fi am hwnna. A wedyn boomerang. Right. Oh, nah. Un. Mae un mystigedig fyna, felly fi eisiau cael gwared o hwnna gynta, os yn bosib. Dyna ni. Nawr, ffynnigrwydd 12. Boom. Mae'n nice. Perffaith. Fi'n angen cael fwy arall. Kraken y deryn crwch. A fi am y deryn crwch. Dwi'n credu. Ond mae fe'n distewi llawer. Melltigedig. Oh, na.
4. Mae yna un melltigedig. Fine. 4. Un. 2. 1. Oh no! Mae'r cydbwysedd o gwella eich hunain a wneud niwed i'r gelyn yn un anodd o weithiau. Hwna'n yn broblem nawr. Felly fi... O na! Naeth e ysgoi! O, mae hwn yn mes llwyr. Mae hwn llawer rhy agos. Rhaid o bryd. Felly, os ni'n neud hwnna, gawn ni un ychwanegol. Nawr, os dwi'n gallu gwella a hwn, fine. Cofiwch bod roedd ddim yn Caer Morgan. O, diolch Douglas Adams. Like Douglas Adams a fi chwarae game o Scrabble gyda rhywun arall a nhw'n mynnu bod roedd ddim yn gair go iawn Cymraeg. So, yeah, just yn atgoffa'n hunain o pethau random sy'n gallu digwydd yn y byd Scrabble. 4, perffaith. O, wnaeth e ysgoio. 2. O, mae rhaid cael rhywbeth. O, god. Paid y defnyddio hwn. Yeah. Sorry nes i colli Scrabble dydd Mercher. O ne, pa bynnag diwrnod oedd e. Mae jyst wedi bod yn manic. O, peth cyffroes ddo, di llun a di Mawrth, o'n i'n hedfan drone. Mae hwnna yn anhygoel. So, byddai gallu rannu gyda chi fideo really cool o cynnwys drone. So, edrych ymlaen at hynny. Dwi'n 2. So, mae hwn bach yn odd, ond dim ond 2 sydd angen, so... Okay. Boom. A wedyn, boom. A dim ond 2. Jyst fi'n neud hwnna. Come on. Caw! Dwedodd ar Deryn Croch. Caw. Ti'n ennill. Beth wyt ti'n credu, Douglas Adams a Lynette, a pawb arall sy'n gwylio, am newyddion bod Microsoft wedi prynu Bethesda? Beth chi'n meddwl o hyn? O'n i'n trafod gyda Emrys y diwrnod o blaen ynglyn â'r PS5 reveal a pris a pethau. O'n i wedi dod i'r syniad bod y pwynt yw... Oh god, dwi'n mynd i afiam risg, bach o risg yma. 2, 5. Okay. Boom. 10.
yeah, bod heb y stuff PSVR, unrhyw sôn am hwnna ar PS5, fod yn rhywbeth special neu yn gwell. Ond ddim big deal I fi, y thing PS5. Ond eto gyd. Right, mae hwnna'n 5 neu 6. So... Oh my gosh! Hwnna'n anodd nawr. Da. 3. Phew. Cadw yn y game. Yeah, so sorry. Beth o'n i'n trafod oedd... Fi ddim really impressed gyda y fath o gemau sydd ar y PS5 na'r Xbox One. Dim byd fyna sy'n neidio mas. Mae rhaid I fi prynu PS5 neu Xbox X Series yn beth bynnag yw e. Felly, wrth meddwl am hynny, 4 neu llai. Dwi'n neud hwnna. Daro. 5. Na. 3. Hwnna'n... Oh my gosh! Mae'n cael rhywbeth o fan hyn. 6! Anyway, so, yeah, ond mae Emrys, achos mae fe'n hoffi'r gemau Bethesda, fi'n credu, oedd e bach fel, o, bydd e angen prynu Xbox yr un newydd hefyd, ond yeah, fi dal ddim. Ond, mae Minecraft ar y PSVR. Beth am hwnna? Mae hwnna'n cool. Come on. Pnawn da, Cogsburgers, pnawn da o Australia. Oh, gwych. Mae'n wych. Boom, boom. Yeah. Yeah, pnawn da. Oh, wow. Right. Dewis gwobr. Gwneud. Ni wedi bod yn gallech ail defnyddio hwn. Bachgen mor leidr, gwneud niwed. OK, morthoil, gwneud niwed a 6 peri sioc. A fi am hwnna. Tha hoffi hynny. Ond, beth fi'n mynd I wneud boomerang morthoil. Falle. Sioc yn handi dwi'n credu. Bump. Boomerang. Fi'n hoffi'r crisial iachol. Ond oes angen 2. Ddim yn siŵr. Na I trio fe. Right. Mae chwilen rhino. Heliwr heilioni. Blaidd. Banshee. Wel mae bwyd yma. Dwi angen bwyd. Felly, a fi'n erbyn y chwilen rhino I ddechrau. Right, melltigerig, fi'n cysau hwn. Ces I sioc bach, mae Microsoft prynu Bethesda. Gobeithio mae'r Fallout nesaf yn well na'r olaf. Yeah, fi'n credu mae fe'n move mawr iawn gan Microsoft. Ond, yeah. OK, o leia mae hwnna drosodd nawr. Felly, ail rolio 4. A fi'n hwnna. A fyna. Risk. 3. A 6. Na, fi yn, achos mae mab fi sy'n saith daf, mae fe'n caru Minecraft. So, mae rhan o fi dwi ddim yn chwarae Minecraft fy hun, ond mae rhan o fi eisiau fe cael y profiad I gweld beth sut mae fe'n gwella'r profiad sy'n chwarae fe mewn VR yn Wreath Reality, Virtual Reality. Oh, come on.
come on. Right, dwi'n mynd I bod tipyn bach fwy right, dwi eisiau deg, mae hwn yn mynd I roi deg, felly os gallai cael dim 6, gallai cael actually mae hwn yn sorted te, swopio hwnna 2 okay, so be na I yw dyblu yn gwella fy hun achos fi di bod trwy hwn o'r blaen a fi di diweddu fyny yn ddim gyda digon o iechyd achos mae'r lefelu fyny nawr yn cymryd fwy o amser. Gweld, wow, mae loads dy fi fynd tan y lefel nesaf. Felly, iechyd, hwnna'n oce. A fi am heliwr neu banshee. Yn risg yn dyw e. Na, fi bod yn chicken fyna fi yn mynd. Ti'n gytuno. Yeah. Un game fi yn cyffroes iawn am yw Sniper Elite VR. So, mae dy fi'r PS aim controller fel y gwn a fi di chwarae Firewall a gemau tebyg really dda ond fi ddim di chwarae bydd Sniper Elite actual sniper o gyda fe yn anhygoel. Wel, gobeithio ty beth. Right, 3 a fi am hwnna a rolio a risg na okay double na mae Douglas Adams yn cytuno hefyd. Hyfryd. Daro. Pedwar. Cadw bywyd I fyny. Dwi fel arfer yn ymysodol iawn am ddim yn neud hynny a fi di colli couple o rediadau trwy bod fel yna. A di Sniper Elite fel PUBG? Ie, o'n cont yn gofyn. Na, oce, mae Sniper Elite fel yr enw, mae fe'n game lle chi'n cael sniper rifle a chi'n gallu... Dwi'n chicken pam dwi mor gwael gyda gemau ti'n first person shooters ond dwi'n hoffi gemau sniper achos chi'n gallu just cuddio o bell a just cymryd nhw off a chi ddim gorfod bod yn really gyflym yn yr un ffordd. Felly, mae'n un o'r game yna lle chi'n mynd trwy really fel ail ryfel byd a chi'n... Mae fe wedi selio ar hanes ond oh my gosh, mae fel slow-mo shots a chi'n gweld fel y pen yn ffrwydro neu mae'n fel ball shot lle mae fe'n ffrwydro mae'n just yn mae'n really cool gweld y slow-mo na. Graffig iawn os chi gyda plant peidiwch â chwarae fe o flaen nhw a os chi'n plentyn dylech chi ddim bod yn gwylio hwn nawr gyfeir achos ond mae'n good. Okay. Na fi am hwnna na 2 melltigedig
Okay, fine. Ond mae'n good. Fi'n fan mawr. Ges i am PS Plus ar PlayStation 4 am ddim. Sniper Elite 4. A nes i wir mwynhau So pan o'n ni wedi clywed bod na fersiwn ar PSVR, o'n i fel, oh my god, pryd cymryd fy arian, achos o'n i desperate i chwarae fe. Siwmai, Josh! Siwmai! Sut mae'r hwyl? Right, beth fi eisiau copio fan hyn? Mae dy fi crisial iachol arall. Ond fi ddim yn gallu dewis. Fi'n cael think. Yeah, good, diolch. Mae 2 ddydd diwetha wedi bod hollol bonkers gyda gwaith. Achos oedd e'n tywydd braf, o'n i mas trwy'r dydd yn ffilmio gyda drone. So yn Parc Penalltau, mae gyda nhw fel cerflun o ceffyl mewn ar y tir. So o'n i'n mynd yn uchel fyny a ffilmio hynny. Hefyd yn Parc Cwmdaran mae gyda nhw twrch. So wild boar wedi cerflunio. So, yeah. Swnio'n cool. Mae well gyda fi sniper rifles achos ro'n i'n panic bob amser pan dwi'n chwarae first person shooter. Yeah, hwnna'n wir. Hwnna'n union beth fel fi. Fi'n mynd yn stressed. A dwi'n taflu remote yn yr awyr. Ddim rubbish, hollol rubbish. Fi'n cofio, well, mae Josh yw'r boi, mae fe'n hoffi Warzone, Call of Duty, felly, yeah, mae fe'n dad gemau fel yna, ond sa'n fan ar, fi'n just yn dad o fe, really, mwy nag unrhyw beth. Sa'n dim esgusodion, fi just ddim yn dda. Mae ddim yn siwtio fi. Okay. Bump. Okay. Fi'n mynd i gwella fi hun fan hyn. Sa'n... Okay. Sa'n sgrechian. Banshee. Haha, o na, pwysau fi. Nice, diddorol Morgan. Haha, o na, pwysau fi, lol. Ni'n dweud Josh, mae Sniper Elite yn dod allan ar PSVR. Mae Minecraft ar PSVR. Fi'n mynd i setio hwnna fyny fy mab pan mae fi'n dod yn ôl o ysgol, fel treat, os mae'n ei gweith catra fi gyd, of course. A darllen llyfrau, mae fod darllen. Felly, yeah. Fi'n cyffroes i gweld fe wneud sut mae beth yw mateb fe. Ond, yeah. Josh, wyt ti wedi clywed am gêm o'r enw Among Us? Mae'n 5 pint fi'n credu ar Steam. Os ti eisiau, a unrhyw un arall ti eisiau, ni'n mynd i wneud sesiwn nos Iau Among Us, a mae lan i 10 person. So mae'n llenwi'n gyflym gyda pobl ni'n nabod sydd eisiau bod ar y stream a cymryd rhan a bod ar y audio chat. Ond, yeah, gael fi gwybod os chi a diddordeb Josh a unrhyw un arall sydd yn gwylio ar hyn o bryd. Achos, yeah, mae'n edrych fel game reit diddorol. Yeah, roedd yn eisiau chat gyda ti am hyn, wedi gweld y fideos edrych yn clas. Fantastic. Great. Mae hwnna'n good. No! 3, 5. Bump. Yeah, so nos Iau yw hwnna, Josh. 5 pint yn rad iawn am y gêm hefyd, Tego. Ydy yn rydd. Na, mae ddim am ddim. Mae'n 5 pint, 4.99. Sa'n gwybod faint yw hwnna mewn doleri. Ddim yn dda'r holl exchange. Ond, yeah, mae'n rad. Mae'n eitha rad, cheap. So, mae hwnna'n gwerth. Mae'n gwerth 5 pint. Mae'r hwyl o gael 4 person. 6 i 10 person. Na, 4 i 10 person yn multiplayer. I fi, byddai'n talu 5 pint am hwnna pob tro. Oh, damn. Oh, God. Okay. Aha.
Oh dear. Mae hwn yn tense nawr achos mae 'da fi un melltigedig holl offer gyda 50 y siawns o fethu diflannu wrth gael ei sbardino. Distawrwydd methu defnyddio sgiliau arbennig y cymeriad neu derfyn o'r bwynt. So 10. So yn dechnegol, os fi'n gallu cael gwared o'r melltigedig, fi'n gallu defnyddio'r 6 a 6, 2 lles i 60 a bydd e wedi marw. Right, mae hwn y drosodd. Yeah! Cwestiwn mawr nawr ddo yw... Gwella. A drwy nawr yn mynd i gael max. Ddim max y person, ond max bywyd. Trwy roi 2 crisial iachol mewn. Hynna'n tricky i gwybod. Cadfwyell. Morthwyl. Gwella iechyd. Dwi'n mynd i... Mae hwn yn dewis mawr. Fi'n hoffi'r bump. Ond... Boomerang. Neu dwi'n cael gwared o... Ond mae boomerang yn handi. Gyda rifau mawr. A fi amdani. Right. Melltigedig. Mae hwnna'n mynd i diflannu yn syth. Mi'n cael teimlad. O leia, fi llwyddo i gwella fan'na. 5. 12. Dim ond 3 nôl, mae hwnna'n ffain. 3... 6! Na, ddim yn helpu fi. Mae hwnna'n... Oh god. Ionkiwyd, dwi wedi benthyg hwn, heiliwr heilioni. Mae wedi ioincio fe. Ioink! Wedi dwyne o fi. Oh god. Mae'n ridiculous. Mae rifau rhy uchel! Na! Yn ofnadwy! No. Right. Yes! Hwnna'n... O'n i angen hwnna. 4. Dal yn y game. Na! Fi methu cymryd y risg. Ioink. Mae'n mynd i benthyg offer fi. Cadfwyell. Fi methu fforddio fe. I gael tro arall. Felly... Good. Yes! Okay, so, fi'n gwybod, unwaith mae'n dweud ar level max, mae dy fi brwydyr yn erbyn y boss nawr. So, fi'n credu oedd e'n werth. O, beth yw hwn? Gwrth spel, cloi Dicey sydd yn rolio. Right, chi'n mynd i cael think nawr. Cadfwyell, morthwyl, boomerang. So mae 2 yna unrhyw rif. Mae crisial iachol, mae bump. Dwi'n hoffi bump. Cadfwyell. Fi'n credu dyna
Yw'r gorau fi'n mynd i cael. Just... Ryfelwr yn erbyn Scathach. Y boss. Na. Scathach yn ymwneud i cloi ar rewi. Ar gyfer yr anwesiad coll o'r gwynt neu alwad yr adar yn yr awyr. O wel, mewn absenoldeb o hynny, byddai frwydr yn hyfryd. 70! O na. Right, mae 5. A rolio'r un yma am 6. Oh yeah. Good. O, dylen ni wedi defnyddio y gwella yna. O na, o'n i'n methu. I'm fine. Oh god. Hwn yn anodd. So, beth am te? Ooh! Right. Bump. Come on. Hoffi'r tune yma. Oh! Right, estigedig. Oh! Mae hwn yn mynd i bod lawr i'r rôl olaf fi'n credu. Na. Cloi da yno. Diolch Beth. O'n i angen hwnna. Na. 10 a 3 yn ôl. Neu... mae rhaid bod mynd amdani. Chwech. Chwech arall. No! 4. Mae rhaid I fi dod nôl to beth. Felly... Just bod yn amddiffynol fan'na. Achos... Ti byth yn gwybod. Ok, dyma'r un nawr. Come on. 2, 6. O na! Right, meddwl nawr. Os dwi'n cael 6 a 6... Yes! Anhygoel, rhyfeddol. Nawr gad ni weld beth mae'r olwyn yn dweud. Fi ddim yn gwybod beth ti'n neud, ond da iawn. Mae fe'n cymryd bach o amser I gweld, ond os ti'n prynu'r gêm, mae tutorial really dda cychwynnol, ond achos nes I ddechrau fe a wedyn neud y stream,
oedd llawer o bobl wedi colli hwnna. Dwi ddim yn edrych petai ti'n cael popeth ti erioed wedi eisiau eto, ond falle'r tro nesaf. Ac am nawr, gall ti gael hwn. Peiriant fax. Pwy sydd angen peiriant fax? Yn hollol wastraff amser. On yn cool. Yay! Okay, cool. Right, dwi'n mynd i mynd amdani a bod yn ddewr a trio'r gwrach nawr. Yeah, amdani. Cwblhau'r benod wedi enw melltwyth o drachwant. Beth ydw i'n ennill? Malws melys. Hoffwyd, mae hynny'n rhywbeth hirt iawn i ofyn malws melys. Diddordebau gwersylla, adrodd straeon ysbrydion. Hoff lyfr cyfres The Song of Ice and Fire, ac nes i ddim gwylio'r sioe teledu. Mae'n gwir fod y llyfrau llawer gwell. Reswm dros ddod i'r Dwnsiwn. Tal salwch da a thân gwersyll cwmni. Right. Okay. A fi am... Rwch law fawr i'n gwrach gyfrwys. Mae hi'n chwarae i ennill enwogrwydd y ffortiwn. Na aros, sori, nid y ffortiwn, dim ond yr enwogrwydd. Dewis gwych. Llys na fydd yn bot robot. Rochan. Boom. Boom. Cosbedigaeth. Dwi'n mynd trwy hwn yn eitha gyflym. Ydy'n game Steam? Ydy. A mae cyfle mewn 8 munud na i roi, os chi'n roi raffle, y bychnod raffle mewn i'r chat, cyfle i un o chi i ennill game copi am ddim o'r game. Bum bum bum. Cyffroes iawn. Felly. Ond mae fe ar Steam. So, yeah. 3. Boom. Felly, Cogs Burgers, wyt ti wedi dysgu Cymraeg yn Awstralia, neu wyt ti wedi symud o Gymru i Awstralia? Yeah. Right. Llafn pwtiad, mae'n bach yn wastraff, ond does dim byd arall dy fi. Really, felly na i dysgu fe am nawr. Bottle boy. Yeah, yeah. Boom. Dwi'n dysgu'n Australia ar hyn o bryd, ond dwi'n dod o Wrexham. Oh, ffantastig. Da iawn. Ma' hwnna'n wych. Taflu dis. Tro nesa nawr, mae bendant curo'r bot robo yma. Rolio 3 dis ychwanegol barod i ddefnyddio. Fi ddim yn credu mae angen e. Na, does dim. Right, pibon wyen neu golau llosgedig. Odd. Odd yw 1, 3, 5. Mae hwn lan i 4. A fi am golau llosgedig. Pam lai.
Dwi'n edrych ymlaen I fynd yn ôl y mis Rhagfyr. Ah, cool. Malws. A fi am malws. Right. Pêl grisiau, 3 ychwanegol. Felly, os mae'n bach yn gymleth, mae pob cymeriad, mae'r gwrach, dyfeisiwr, lleidr, ryfelwr, cellweiriwr, maen nhw gyd gyda steil chwarae hollol wahanol. Felly, mae llawer o pobl, fel os ti'n edrych ar forums neu ar cyfryngau cymdeithasol, yn casau'r gwrach. Ond fi ddim yn meindio gwrach I fod yn onest. Golau llosgedig. A wedyn... Oh, min. Okay, hwnna'n good. A fi am hwnna. Golau llosgedig arall, please. Tarian hydol. Fi'n gwybod pam nes I wneud hwnna. Ooh, ti'n dod nôl am Nadolig, felly? Ooh, cool. 2. Boom. Hyfryd. Wehey, dwi'n dysgu hefyd beth wyt ti'n defnyddio I ddysgu Cogsburgers? Ie, mae yna gymaint o ffyrdd gwahanol nawr. Mae llawer o bobl yn dweud mae say something in Welsh yn ffordd defnyddiol. A mae lot o pethau positif, dim ond pethau positif dwi wedi clywed trwy'r ffordd yna o ddysgu. Ond mae yna ffyrdd eraill hefyd. Ie, mae'n defnyddiol I cadw meddwl agored gyda dysgu. Ba-da-ba-dam. Ba-ba-bam-ba-dam. Right, hwnna. Pimp. Na. Right, gwell I fi defnyddio'r pêl grisial. Os dim ond 3. Mae rhaid I fi curo y tro yma. Neu byddai'n colli. 1. Cosbedigaeth. So 3. Boom. A fi ddim angen hwnna. Oh no! Fi ddim... Actually... Llafn pwtiad. Chwech a llosgi indies. Bydd hyn just ddigon. Come on, llosgi. Oh, na. Oh, na. Ah, dyna ni. Wel, mae hwnna'n awr a dwi'n mynd I trio cadw at awr y dydd pan dwi'n gallu o stream Dicey Dungeons, Dungeon y Dis, ond nos Iau byddwn ni'n chwarae Among Us
So, os chi ddim di wneud yn barod, efe... Yes, it... Efe Discord y bachnod? Na, y bachnod Discord sy'n rhaid I fi wneud. Oh dear. Discord. Os chi ddim di ymuno gyda'n Discord eto, mae'n syniad da I chi wneud, a os chi eisiau ymuno yn un o'r gemau, achos nos Iau bydd e'n noswaith cymunedol, lle mae unrhyw un yn gallu ymuno mewn, a siarad ar y stream, ar yr audio chat trwy Discord. Felly, mae cwbl o old-timers, neu pobl sydd wedi wneud o'r blaen, bydd nhw'n keen I wneud eto, ond os na, chi gallu just gwylio sgwrsio yn y chat, just fel y set-up yma heddiw. Felly, diolch am wylio heddiw. Unrhyw un sydd eisiau cyfle I ennill copi o'r game Dicey Dungeons. Os neb eisiau nawr, gallwn ni wneud tro nesa. So mae'n ffain. Hei, dwi'n dysgu ydw am Nadolig iawn cwant. Duolingo, ti fynd bach o say something in Welsh, dwi'n newydd dechrau. Fantastic. Felly, A os oes unrhyw un eisiau bod yn rhan o cyfieithu game Black Mesa, sef dilyniant neu prequel I beth yw Half-Life fi'n credu. Mae yna project cyfieithu cymunedol hefyd os chi'n hoffi y stuff yna. Felly, diolch yn fawr iawn Cont. Gobeithio gweld chi ar stream cyn bo hir. Diolch am wylio, gweld chi, beth yw, fi'n colli'r track o'r dyddiadau. So di Mercher heddiw, so fori, bydd ddim sesiwn yn y dydd 1 o'r gloch, bydd nos fori, nos Iau, felly gweld chi pryd hynny. Pob hwyl, tara, tara.